Assalamu alaikum. Mui ekkán tuáñrare hotá hoóm. E hotágan beggínolla, molla uddá. Duniyar uore manúic hodin beggín ziañta. Kéyal goijjó. Manúic hodin beggín ziañta. Ziañtattú mora foribó de. Buijjó né? Ziañtattú mora foribó de. Mui Ruáingga hotá hoór de. Tóile hér bútore maincór, ziañta maincór bútore sóic beggín edilla no. Demak ó beggín edilla no. Hotá hoibó de hér yó beggín edilla no. Beggín buzá foribó. Híya baade tóile manúic beggín ziañta de hétolla ziañta ham gorá foré. Zodi ziañta manúic uggúa zodi mori giyói, mora manúic íbaré zaiyé de tuam bosóttiya tuñí fusár loiyó goi, tuñí íbaré mato goi, honódin manúic íbaye abas di faribó né? Manúic íbar anjam Allar átot giyé goi. Toi tuáñttú ehsas óibo de ki, añáttu ehsas óibo de ki, manúic íba mati no faribó, manúic íba anjam beggín Allar átot giyé. Íba duniyaittú giyé. Toi ziañta manúic endua, tuáñttú zetákkal foran asé, demak asé, zoban asé, tuáñttú ziañta ham yían gorí za foribó. Mui mesal diyan diyum, kéyal goijjó. Buijjó né? Tuáñttú ziañta ham gorí za foribó. Tiori laine gele tiori, dailot laine gele dailot. Buijjó né? Ze siyasi laine gele siyasi. Te hétolla zinis inore baba fore de ki, ehón hoilam fán, maincór sóic beggín edilla no, maincór demak ó beggín edilla no, maincór báfa sina beggín edilla no. Te beggín ziañta hísab de manúic, beggín ziañta manúic de hísabe. Te beggínottú ziañta ham gorá foribó, ziañta ham mane ki? Mehénnot. Tóile ziañta ham gorá foré, ziañta abas diya foré. In mui Ruáingga hotá modde. Hotá ene. Tóile añára zodi tiori laine, adde dailotor laine, siyasir laine zodi hotá hoó foré dóile, añárattú buzá foré de ki, añára hoddúrot así ehón. Añára hoddúrot así. Tóile añárar Amir sáb aiyó ehón. Añárar Amir sáb Arailor bútore bon. Arailor bútore bon de hísabe Amir sáb tó ziañta, añára yó tó ziañta. Amir sáb tó ziañta, añára yó tó ziañta. Mane, tóile Amir sáb ziañta ónor fore yó Amir sáb aziya hér bútotti rakí, hér bútore Zeñtté tónor fore Amir sábe abas kiyá di no farer? Mui tuáñrare hoómodde, Amir sábe abas kiyá di no farer? Amir sábe hotá kiyá hoi no farer? Kanunor átot fori giyé. Buijjó né? Kanunor átot fori giyé. Toi kanunor átot foijjé, kanune íbare hotá hoito no der. Uggwá hotá uggwá mui tuáñrare mesal domodde. Kéyal goijjó. Toi kanune ezazot dile hotá hoi faredde. Toi endilla hono fath asé bái. Kanune ezazot dile hotá hoi faredde. Endilla hono fath asé. Asé né? Tuáñra hondilla buzó hoi no faro. Hotá uikká loi zagói, Amir sábolla ham no gorér. Amir sábolla ham no gorér de hoi faro niki tuáñra? Amir sábolla no farer de hoi faro niki tuáñra? Híkka hodún tuáñra sóic loi zagói, hétolla hoitó zamodde. Maincór demak sóic edilla no. Buijjó né? Toi ehón mui hoómodde hotá hín tuáñrare, insán zeñtté beggín, insán duniyabori zeñtté asé de hísafe, hotá hoi fare de hísafe, toi zeñtté hotá hoón bicí bála óibo. Óto ene zeñtté hotá hoón bicí bála óibo. Mui zodi yián hoitó mone hoó de kiyólla hoilé, alhamdulillah, Amir sáb zeñtté asé de hétolla. Toi Amir sáb zettót mazé kanunor átot asé, Amir sábe amattú kanunor lore bái no faribo. Kanunor átot zettót mazé asé, kanunor andarot táa foribo. Tóile kanun loi yáte ham gorí zaa foribo. Kanunor hotá hoó foribo, kanun loi yáte ham gorí zaa foribo, kanune ki hoitó sar. Mui uda hotá hín kiyólla anam tuáñrar hañsé? Kiyólla hoómor? Uán no deki añára tonzime zai, Amir sábolla, Amir sábolla ham gorók goi. Añára tonzime zai, Amir sábolla ham no gorér. Añára tonzime zai, Amir sábolla no sar. Hotá hín no. Hotá hín no. Hotá ekkán tulon, hotá ekkán anon, tuáñrar hañsé foóñsai don, zinis inore báfi buzón maána ki héen hoilé, ó, Amir sáb to zeñtté, añára to zeñtté. Mora manúic uggwáre zai yáte zodi, hono mora manúic uggwáre zai yáte, añára to hotá hín hoi goi de óile, zindigi bór kiyamot bór manúic uggwá mati no faribo. Manúic íbar loi Allar loi taaluk asé ki, añí íbar anjam Allar hañsé óiye. Óto ene, ya. Amir sáb to bútore, íba to kanunor átot, íba to kanunor átot fori giyé goi. Zodi kanunor átot fori giyé buli hoi, Amir sáb ere bútore buli hoi añára. Ebbere Amir sábe hotá hoi farok na, abba zugazug gorí farok na, osubida nai. Ekkán rasta asé de ki, Amir sáb, Amir sáb tuñí hére táiba gede né zindigi bór? Uggwá hotá no hoiyére, mui tuáñrare mesal domodde. Tuñí hére tuñí zindigi bór táiba de né? Naki tuáñlla zaga yíanor mazé kanun asé, yían táibolla zindigi bór raikké de, naki kanunor mazé asé de? Naki kanunor mazé asé de hére? Naki tuáñra nozorbondir mazé raikké de hére? Naki tuáñlla zasé mani zeddúr ham goros gorá forer, eddúr ham goros zasé gorment ukile gorer kanunor uore. In hono rulor fat asé bái ain. In rulor fat asé, zodi tuñí añí zodi hotá hínore zodi tuli no aní, tuñí añí zodi hotá hínore zodi añára tuáñrare monti aní fúnai no di, en ekkán tarik monti foóñsibo goi, se tarikor zoriya zasé, bóut mabala ókkol asé monti. In hotá in tuli dóra foré de. In honikare anjam di hoó foré de no. Hotá in tuli dóra foré de. Sóke sók beggínottú asé. Mosibot beggúnottú asé. Hé? Beggúnottú moraiyó fore. Moot Allar átot. Buijjó né? Andár adde din beggúnottú, foór adde rait beggúnolla asé. Kéyal goijjó. Toi né, cúp gorí zodi honó ekkán mamela sede bede roi zagói de, ér bútore e hotá híinolla tuli dóra foré de. Te étolla hoitó saá de báiyain, uñkké no zaiyó Amir sábolla ham gorér. Amir sábolla asé, hítara héddur sai táibo né, hítara hé nizam mari táibo né. Tuáñrattún sukú beci dekér, tuáñrattún sukú zaner. Hó, no kiyá óito hámaká ói hotá yían. Yían no de ki hítara ham no gorér, híin fáñta lok báiyain. Tarár gín tarár fáñta lok. Ekkán hoilúm fán mi ehón ki manúic íba kanunor átot. Manúic íba kanunor átot, kanunor átot dóra háiye, kanunor átot mazé táikke, kanune bon gorí raikké, kanune aralor bútore raikké. Manúic íba kanun sára no to. Óine? Tóile manúic íbar zobanottí kanunor loor bútore mottí ham ó gorí za forer. Manúic íba ziañta to. Mui kiliyar no gorim hotá iín. Mui murkai hoón de óile beci atok. Manúic íba ziañta. Manúic íba mora no. Manúic íba zinda. Buijjó né? Duniya bore meçir hát forolor meçir bútore rakók goi. Kanunor átot óile, kanunor loo óile manúic íbattí zinda mati dahá foribó. Zinda mati adde hoi dahá foribó. Buijjó né? Ziañta, ziañta mata foribó. Manúic íballa kanunor átot mazé asé de tolla manúic íbattí ziañta hotá íballa kanun yían táa foribó, ezazot yían diya foribó. Ki manúic íba hér bútore zindigi ót táibo de, ki manúic íballa kanunor loo loi ham gorí adde, híbaye nize baze kucít gorédde hínti. Kucít gorí híbar ukile hotá hoódde. Uán no aidde ki, añára tonzime mati no farer, añára Rohingya Salvation Army mati no farer, ítaralla ham gorer. Mora adde zinda mesal diyon de yíanore kéyal goijjó. Mora adde zinda mesal diyon de yíanot. Buijjó né? Te iín hodún kanunor loor uore hotá hodún asé. Tuáñra hodún hoór hotá. Manor Islam hodún asé. Ítara ham no goré de añára sukú dekír né. Ita ki ibá hotá kanunor átot fori giyé goi. Walla, osubida ki? Kanunor átot fori giyé de, aró de bála. Amir sábottú open hotá hoité aró bála le. Hé? Amir sáb hér bútore táke, Amir sábe ukil dóri fare, gormenor átot, gormenor ukil zai dol ói fare. Gormenor ukil aiyóre hotá hoi fare. Ziañta le, ziañta. Amir sáb sehét keén asé, sehét bála asé né? Amir sáb dawai usuk hái faren né? Amir sáb zate hána faní hái faren né? Amir sáb zate gat, tobiyot thík asé né? Amir sáb dil kúcit asé né? Amir sábolla zate mani nila, gormen ukile zate gormene dóri diyé né? Gormen ukile hotá hoón né? Amir sábolla ukile hotá hoón né? Añárattú 1 lak ducmon asé, ficottú ducmon asé, muúntu ducmon asé. Híin no tuaiyó. Híin no bábo tuñí. Híin báfot óile Amir sáb boni no fare. Híin báfot óile Amir sáb Rohingya Salvation Armyr tonzim salai no fare. Tonzimoré usong gorí no fare. Amir sábor sujud híndilla óito. Gura zasé tana cókor gáñtire mari no faittó. Híndila demak sára Amir sáb no. Buijjó né? Thana céng mari tonzimoré gas gusala loi lamba dóo loi zuron di eddúrot foóñiccé gái de. Yá baade Amir sáb hér bútore táki adde zodi beggín gorí fare de dóro. Beggín gorí farer, beggín usún gorí farer. Cúkuriya. Óine? Beggín usún gorí farer, beggín gorí farer. Añára honó hoi no fari de no. Yián ekkán ziyata saá foredde ki, ziyata yián saá foredde ki, tuñí hér táiba de né? Tuáñtti government or asé, hér tuáñre raikké de né? Tuáñtti honó case nái de né? Tuñí aramot asó né? Tuñí tokolifot asó né? Be ziyata manúic, ziyata maincólla kanun asé. Ziyata manúic, ziyata maincólla kanun asé. Ziyata manúic íbaré kanune mati dito no de né? Kanunor loi yían asé. Buijjó né? Mati dito no de né? Te íbaré mati dito no de hér rakíbo de né? Tóile íbar anjam hone loibo? Manúic íbar anjam hone loibo? Manúic íba hé duror mazé rakí adde zodi manúic íba andár ói giyói de óile, mui mesal dómot de, manúic íba andár ói giyói goi, dinor foórotte andár ói giyói goi. Hé duror mazé añárattí, añárálla ham gorér manúic íballa héngua foredde né? Manúic íballa ham gorér héngua foredde né? Manúic íbar abas no fúni, manúic íbar abas no sai, manúic íbar kanunor loo no sai. Hone kanunor loo no sai, hone kanunor loo no faiya baade híndilla hodún rasta asé. Híndilla hodún rasta asé. Añára hoóir, Amir sáb sehet thík asé, Amir sáb bála asé, Amir sáb bála asé, kanunor átot foijjé. Kanunor átot mazé fori Amir sábore hér rakí, kanunor loo toribottí Amir sábore hone hóbor battára kanunor no zanadde óile, te manúic íba andár ói giyói goi dóro. Dinor foórotte andár ói giyói goi. Te manúic íbar anjam hone loibo, kanune loibo né naki tuáñttú luwa foribó? Héttot mazé añára hoiyúm de né? Añárar loi zugazug accíl, añárar loi hotá hoil, manúic íbar zasé, sehet thík accíl, kanune bon gorí raikké, añárar endilla báñgori endilla ói giyói goi. Yá manúic íba zinda táknor baade, manúic íbattí duniyar mazé kanunor loor uore táki, kanune zeto bon goijjé, manúic íballa manúic ó táa foribó, kanun loi adde zasé mani hotá hoibálla. Híbar sehétore saibálla, óine, híbar zobanore hánibolla, híbar zobanore fúnaibálla. Endilla ekkán no deki andár górot feli aijjí. Manúic uggwáre girós sára, zobin sára, dec sára buli hoi, híyan añára forico dibálla. Hétolla hoitó sañdde manúic íballa girós asé. Mui sobse bora hotá yián hoitó sañdde. Manúic íballa girós, nizor Ruáingga koum zati, híyan forico diya foribó kanunor uore, kanunor uore. Buijjó né? Yade añára beggín 40 lak 50 lak koum táki buli hoi. Híballa forico didde nái añára. Gura zati forico didde nái. 14 lak koum refugee kemot. Hon zaga gánor mazé asé, híballa asé, zaga yiánor mazé asé, añára protest gorí faijjí de hon ekkán decór mazé din rait. Hon zaga gánor mazé asé. Hé? Híndilla gorí toónor maáni ki hoi faron né? Théng gorí toónor maáni ki hoi faron né tuáñra? Andár górot feli eron. Bangladecór hókumote híbar uore honó ekkán karwari no gorón. Ibáttu dec nái, meri nái. Ibáttu dec nái, meri nái. Ibáttu koum nái. What? Mui tuáñrattú zuab magómodde hotá yián. Mui tuáñrattú zuab magómodde. Tuáñra hoi faro ni? Hé? Kahani ki? Hé? Hoirin añára Ruáingga zati. Híbattú híbar kanunor loor mazé híbare bon gorí raikké de óile híbattú zinda mati fara foribó. Íbattú zinda mati fara foribó hámaka. Ukil loi ar hotá hoó foribó. Añárattú uán no lager, falana ukil dóijje, dosana ukil dóijje. Íba government ukil. Government e hotá hoi fare. Government ukil dóri ar de íba ukil loi hotá hoi fare. Amir sábottú honó decór bútore ar de duniyai sini félaiye, video banai hotá hoiye, héçe zai ar de dóra háiye bóli Amir sáb hotá hoi no faron. Óiza ki? Hétolla mora ar de zinda bábi faron nan beci zoruri. Mora ar de zinda bábi faron nan. Kiyólla hotá hoitó no der Amir sábore? Há? Hon kanunor mazé asé? Ukil to asé governmentor. Governmentor ukile kanun loi bóle hotá hoi fare to. Thengot biri lagai, átot hora lagai. Há? Ín buzó né tuáñra? Thengot biri lagai, átot hora lagai. Íballa añára ham gorí ring goddé yián. Ín ki hoitam? Ín demak sui salok bái, ín fat alok. Buijjó né, ín fat alok. Mojbur añára no. Añára zinda de tolla zinda hotá hoiddé. Buijjó né? Beci mosola ókkol asé. Beci mosola ókkol asé. Insán hoddé íbattú hár muckil asé, lekin muckilor dabaiyó asé to, muckilor rastaiyó asé to, muckilor suza rastaiyó asé to, kanune beggíne hoó to. Assalamu alaikum.